The views and opinions expressed in this program are solely those of the original authors and their contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka tale ga na ragone. Ni bula vinaka na lewe i Viti, o ni sa dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa, na Miracles Do Happen ena Mai TV. Mai na Moniti ki na Vakaraubuka, na aua ni 11 ki na 12 na kaloko. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau sema voli mai na noda veimasulaki ena loma ni dua na aua. Ka da vakavinavinaka vakalevu na nona solia tu na Kalou na ivatavata oqo mo ni dau qaravi kina na lewe i Viti, ko ni sarasara tiko mai ena Mai TV ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa vagolei tale ga na vakavinavinaka vua na director, Mr Stanley Simpson, vakatalega kina vua na CEO, Mrs Rachel Vulaono. Vakavinavinaka vakalevu na nodratou bula na itokani vakacakacaka ni rawa me ratou mai veiqaravi voli ena loma ni macawa. Da vakavinavinakataka kina na nona veivakarautaki, na nona ituvatuva na Kalou. Sa vagolei tale ga na vakavinavinaka vua na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena nodra vakaio talairawarawa vua na Yalo Tabu ni Turaga ka biu ki yalodra na vula o Maji, rauta tiko na yabaki sa oti, me tauyavu e dua na program ka ra vakatokayakataka na Miracles Do Happen ena mataka vinaka ni siga edaidai. Mai tekivu tiko na veimama na aua, a mani laurai na gagadre, sa toso kina me dua na aua, ka da vakavinavinaka vakalevu ni sa Kalou ni era vakatokai koya o ira na Isireli, ni o koya o Jiova Sama na Kalou sa lesuva tu mai na noda veimataka. Na veika sa mai yaco wavokita tu oqo na noda vuravura, na veika e kuruseti Viti, kuruseta na vanua, na me baleta na mate veitauvi, na mate dewa, sega ni dua e kila. Eda vakavinavinaka ni sa biuta oti ki yalodra na tamata ni Kalou me tauyavutaki e dua na porokaramu vakaoqo mo ni qaravi kina na lewe i Viti ena mataka ni siga edaidai. Sa vakatetei tale ga na veikidavaki vei kemuni o ni sema tiko mai na ivolamata ni Mai TV na mataka nikua, na vanua cava o ni sarasara tiko mai kina. Vakavinavinaka vakalevu, se mataka lailai, se yakavi, se na bogi, keitou veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau sema mai, na nomuni dau vakananuma mo ni dau sarasara mai ena ivolamata ni Mai TV ena mataka ni siga edaidai. Tu beka vakacakacaka, vaqito, vagade, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na siga edaidai. Sega tale ga ni guilecavi vei kemuni na sema tiko mai na ivatavata ni veivakamarautaki ni walesi, walu tiko na ivatavata ni veivakamarautaki, ka va tiko sa i koya na Mai TV ka ko ni sema bula tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka, vinaka vakalevu na nomuni dau, vei kemuni na dau qiri mai, text mai na veika vinaka sa cakava tiko na Kalou ki na nomuni bula. Sa vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga edaidai. Vei kemuni na veiwekani vakarorogo tiko beka mai Lautoka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na mataka nikua. Veikidavaki vagolei tiko yani na veimatavuvale kece sara mai Lautoka na mataka nikua, Ba, Tavua, Rakiraki, na veiyasana, yasana 14 ni noda vanua. Mai biu tiko e dua na ivakaro ena siga nanoa vua na noda Prime Minister. Nuitaka ni da na talairawarawa tiko kina. Tiko beka i vale na mataka nikua, sega beka na lai cakacaka. Nanamaki tiko ni na dua na ka vinaka e vakarautaka na Kalou ena loma ni dua na aua eda na veiqaravi kina ena mataka ni siga edaidai. Loma ni macawa oqo, turaga kei na marama, e biu vakatikitiki meda nanuma kina na mate dewa, na mate veiveitauvi, na COVID-19. Era vakatokayacataki ena mataka ni siga edaidai, ka da vakavinavinaka ni vakatabakidua tiko na macawa oqo ena kena na masulaki tiko, na nanumi tiko o ratou na lewe vitu, rua tale na kisi vou mai kacivaki nanoa, ka da rai tiko vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ka marautaki tale ga vei au na mataka nikua meu na kidavaka tiko na nodrau bula na italatala qase. Keitou na mai veiqaravi vata tiko na mataka vinaka nikua, talatala qase Ron Batikawai, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei talatala qase Cama Vulaono ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kidavaki tiko na nomudrau bula ena mataka vinaka nikua. Sa na vakarau sara tiko meda na veimasulaki tiko ena mataka ni siga nidai. Au na sureta na noda bula, na vanua cava o sarasara tiko mai kina, na vanua cava o sema tiko mai kina ena mataka nikua. Rawa ni o duavata tiko mai vata kei keitou ena veimasulaki ena mataka nikua, ena masulaki tiko na noda vanua, na masulaki tiko na noda matanitu, masulaki tiko na soqosoqo lotu i Viti, vuravura, ena mataka ni siga nidai. Vakabauta na mataka ni siga nidai. Vakatalega iko sarasara tiko mai na mataka nikua, e tu beka na nomu gagadre, tu beka na ka o gadreva. Au na sureta na nomu bula. Dina ni na masulaki tiko na mate, dina ni na masulaki tiko na COVID-19 ena loma ni macawa kece qo, mai cava tiko na nikua, na kena na masulaki tale tiko vakadua vei keda. Sa veisureti tiko yani, kevaka e dua na nomu dredre, dua na nomu leqa, dua na ka o gadreva, sega ni rawa ni o text mai, sa sega tale ga ni rawa ni o qiri mai. Vanua o dabe kina, vakabauta na Kalou. Baleta na qaqa ni masu oqo ena rawa ni vakabulai iko ena mataka ni siga nidai. Tekivutaki tiko vei kedatou na masu ena mataka nikua, duavata mai vata kei keitou ena mataka vinaka ni siga nidai. Talega Serona. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai, kemuni vakatara e dua na gauna oqo me keimami vakacacabo kina vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinakataka na nomuni lewa e yaco tiko e vuravura ena gauna edaidai. Keimami vakavinavinaka ni kemuni na Kalou ni veibuli Turaga, o ni lewa na ka kece ga. Keimami vakavinavinaka na vanua o Viti, keimami sa masulaka Turaga ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na tekivu tiko na neimami vakatusa na neimami vanua vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni na Kalou ni cakacaka ni yalomalumalumu na tamata me tekiduru Turaga, me masuti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka Turaga na Kalou na tolu na matanitu e 14 na yasana, keimami sega ni taucoko Turaga na neimami qaravi kemuni ena mataka ni siga edaidai. E levu na ka keimami vakacalakataka Turaga ena neimami veiyalayalati kei kemuni, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou bula. Keimami vakatusa Turaga na neimami bula ena mataka ni siga edaidai, baleta na dela ni neimami vakatutusa kemuni na cakacaka kina na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Keimami sa vakatusa Turaga, keimami valavala ca. E vuqa na ka keimami sega ni dina kina Turaga. O Turaga na Kalou, na yalo ni vuki tani mai vei kemuni Turaga. Keimami sa biuta na vakavuvuli taumada Turaga. Keimami biuta na lotu dina Turaga. Keimami vakagolea na yaloi keimami kei na veika caca wale Turaga ni vuravura oqo. Sa vuki tani mai kina na yaloi keimami mai na qaravi kemuni na Kalou dina, na Kalou bula, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou e nomuni o lomalagi kei vuravura. Turaga, na mataka ni siga edaidai au sa gusuna tiko Turaga na vanua ko Viti Turaga, na yasana 14 ni neimami vanua. Na yalo ni vuki tani Turaga na Kalou, na yalo ni talaidredre Turaga, na yawa mai vei kemuni Turaga. Mataka ni siga edaidai na yalo kaukauwa e tu vei keimami. Keimami sa sega ni dau masu, keimami sa sega ni curuma na nomuni vale tabu Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai. O keimami kerea na veivakatusai Turaga na Kalou na neimami bula ena mataka ni siga edaidai Turaga. Vuqa na gauna keimami tarova tu na vosa ni Kalou na kena curutaki yani Turaga ena veikorokoro Turaga, na loma kaukauwa kei na yaloqa Turaga na Kalou e tu vei keimami, keimami sogota kina na itukutuku ni bula Turaga, na vosa bula ni Kalou me curutaki mai na veikorokoro Turaga. Ena vuqa na gauna keimami Turaga na Kalou malumalumu Turaga, keimami yalo kaukauwa, keimami nuitaka tu na neimami kaukauwa. Io Turaga, keimami sega ni kila ni kemuni Turaga e nomuni na lewa, lomalagi e ca kei vuravura e ra. Kemuni na vakataudeitaka ga na nomuni lewa ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa kere veivosoti na noqu Kalou. Ni vosota na neimami bula Turaga. Ni vosota na neimami malumalumu Turaga. Vakadavedra na ligai keimami. Keimami vosa vakacacataka na wekai keimami. O keimami veisei vakavanua Turaga. Keimami vakamavoataka na yalo ni wekai keimami Turaga na mataka ni siga edaidai. E levu na ka Turaga e vakavurea mai na nomuni Yalo Tabu me keimami tekiduru, me keimami dikevi keimami ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami sega ni yacova na ka o ni vakarokorokotaki kina na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka Turaga me na yalomalumalumu na veiyasana, na veimatanitu Turaga na Kalou, e tolu Turaga, na veimataqali Turaga, au sa masulaka na mataka ni siga edaidai. Vakasulumi keimami, keimami sovaraka na dravusa e ului keimami, keimami drasulaka na neimami isulu vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Baleta keimami kila na neimami vinaka e vu duadua mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na noqu Kalou, ni solia vei keimami na yalo ni veivutuni dina, me keimami lesu tani mai na ivalavala ca, me keimami vakasaqarai kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na yasana 14 ni neimami vanua Turaga. O na 192 105 na tikina Turaga. 1193 na kena koro Turaga. Au sa masulaka na nomuni dra, na dra ni veiyalayalati, na dra tiri mai na delana cecere o Kalivari, na dra Turaga na ubiraka na neimami ivalavala ca. O Turaga, vinaka vakalevu na nomuni dra, ni na qai ubiraka Turaga na Kalou na veikorokoro, na veitikotiko, na yasana 14 ni neimami vanua, yasana o Lau, yasana o Kadavu, o Cakaudrove, Bua, Macuata Turaga. Masulaka Turaga na Kalou, Lomaiviti Turaga. Masulaka o Ra Turaga na Kalou, masulaka o Ba, masulaka Turaga Tailevu, Naitasiri, o Serua, Namosi Turaga. Keimami sa masulaka Nadroga, Navosa. Keimami sa cabora Turaga na yasana 14 ni neimami vanua. Qo na gauna ni qaravi Kalou, qo na gauna ni vuki tani. O mai na ca me keimami vakasaqarai kemuni. Qo na gauna Turaga me keimami tara tale kina na cabocabo ni soro vinaka. Sa i kemuni duadua na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, ubiraki na nomuni dra. Keimami sa ciqoma na deliverance, na veivakabulai, na vinaka Turaga. Ni keimami sa veivutuni me keimami lesu vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni vosa e kaya, kevaka keimami vakatusa na neimami ivalavala ca, o ni sa yalodina, o ni yalololoma, mo ni vosoti keimami Turaga, ka vakasavasavataki keimami mai na veika kece sa sega ni dodonu. Keimami ciqoma na nomuni vosa. Nomuni vosa e bula Turaga. Vinaka vakalevu na ilumu, ubiraka Turaga na yasana 14. Maroroi mai na mate oqo Turaga. Kemuni sa cakava oti ena misila levu. Kemuni na cakava tale Turaga ena lako sivita na neimami vanua Turaga. Baleta ni keimami vakabauti kemuni ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. O na Kalou ni lomalagi kei vuravura, ena vakataudeitaki ga na nomuni lewa. Keimami vakavinavinaka na mataka ni siga nidai. Qo na neimami qaqa ni masu na noqu Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Keimami sa nanuma na neimami Kalou na matanitu sa cici edaidai na neimami Turaga. Keimami duri nikua na neimami Kalou me keimami vakatusa na bula ni veiliutaki ena loma ni matanitu. Na Turaga na Peresitedi, na matavuvale, na Turaga na Prime Minister. Tamaqu, keimami duri nikua na neimami Kalou me keimami vakatutusa. Keimami kerea mo ni vosota na neimami bula ni veiliutaki. Tu beka na ka e vakacalakataki na neimami Kalou mai na 12 na kena minisita. Vei iratou na tawa ni veisaqa na neimami Kalou. Vei ira na kena veiliutaki ena veitabana duidui, ena veiministry era veiqaravi kina na neimami Kalou, keimami dabe na mataka nikua me keimami kerea na veivosoti mai vei kemuni Turaga. Ni qai yalololoma na neimami Kalou, ni qai ubia na neimami bula. Ubia na bula ni veiliutaki e Viti nikua. Ena matanitu sa cici edaidai na neimami Kalou. Baleta e sega ni dua na ka e yaco vakacalaka. Kemuni a veidigitaki, kemuni veivakarautaki. Ia ni mai vakacalakataki eso na ka na neimami Kalou. Mai na vosa beka, mai na vakanananu beka, mai na veika e caka e veicoqacoqa vata kei na nomuni ituvatuva kei na nomuni lewa na neimami Kalou. Keimami sa mai duri ena mataka ni siga vinaka edaidai me keimami vakatusa na neimami vanua, me keimami vakatusa na veiliutaki ena loma ni matanitu, me keimami vakatutusa na bula ni veiliutaki ena tutu vakaperesitedi, na veiliutaki ena itutu vaka-Prime Minister, na veiliutaki ena itutu vaka-Cabinet Ministers na neimami Kalou. Keimami sa mai duri na neimami Turaga, nodra bula o ira na permanent secretaries na neimami Kalou. Keimami sa masulaka, cabora vei kemuni o ira na kena civil servant, na liga ni veiqaravi. Au sa masu ena siga nikua na neimami Kalou, ena bula ni vakatutusa Turaga, ni qai ciqoma na bula ni veiqaravi, ni qai ciqoma na bula ni veiliutaki ena loma ni matanitu. Na ka e mai vakacalakataki na neimami Kalou, keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni qai ciqomi keimami na neimami Kalou. Me vaka na rarama ni nomuni vosa ko ni kaya, kevaka e dua e vakatusa na nona ivalavala ca, ko ni sa yalodina, ko ni yalododonu, mo ni bokoca, mo ni vakasavasavataki koya mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Tamaqu, ena siga nikua na neimami Kalou, na nomuni vosa ko ni kaya ena Aisea 66:2, na tamata ga oqo ko ni na logoleva, koya sa yalomalumalumu, koya sa ramusu na yalona, koya e rerevaka na nomuni vosa. Tamaqu, ena siga nikua, me yali vei keimami, me yali mai na matanitu e veiliutaki na bula ni vuki tani mai vei kemuni. Au sa masu na noqu Kalou, ni qai vakavulica na yalo i keimami, ni qai vakavulica na neimami bula, me dua na vanua keimami rai kina, me dua na vanua e vakanamata kina na yalo i keimami. Me vaka na vosa e kaya na daunisame 33, ena kalougata ga na matanitu sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka me nona ivotavota. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sereka, au luvata na veivosa muri kece e tau me baleta na matanitu e veiqaravi ena siga edaidai. Turaga, ni qai yalololoma na veivosa muri, na dusi, na vakalelewa. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu me luvaraki, vakatawayagataki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me yaco na veiqaravi ena kaukauwa, me yaco na veiqaravi ena qaqa. Ni ko ni sa veiliutaki na neimami Kalou ki na bula, ko ni sa veivakarautaki. Baleta e sega ni dua na ka ko ni cakava na neimami Kalou me yaco vakacalaka ena siga vinaka nikua. Keimami vakabauta Turaga ni ko ira era sa veiliutaki tu sa mai vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami gadreva na nomuni favour na neimami Kalou. Keimami gadreva na nomuni veilumuti. Keimami gadreva na nomuni veitokoni na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na sotava na bula. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakarautaka na bula. Ni vakamalumalumutaka na yalo e kaukauwa. Ni vakamalumalumutaka na yalo e vuki tani. Ni vakatawayagataka na veiyalo duidui eso na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena bula ni veiliutaki, ena veivakaukauwataki ni Yalomuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na veitokoni ni Yalomuni. Vinaka vakalevu na veisereki ni Yalomuni, Jiova na neimami Kalou, ena mataka ni siga vinaka nidai. Qo na masu sa mai cabo, sa cabo ena vakabauta Turaga. Ni ko ni na vakayaco ka, ni ko ni na ciqoma na matanitu, ni ko ni na sereka na ivesu kece e vesuki kina ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa cabo na vakabauta kei na vakanuinui ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Amen. Hallelujah. Siga levu ni siga edaidai, rawa vei keimami me keimami mai dabe, me keimami vakacacabo ena batabata ni ligamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, au mai duri tiko Turaga na vuku ni lotu i Viti ena siga edaidai na noqu Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, au duri Turaga na neimami gadreva na nomuni veivosoti kei na bula ni lotu ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na Kalou, kerea na veivosoti, kerea Turaga na Kalou mo ni sili savaya na neimami bula, nodra bula na italatala, nodra bula na kacivi, nodra bula na vakatikitikitaki Turaga na Kalou, me ra cakava na nomuni cakacaka ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sa masu na mataka nikua, nomuni na veisotavi, nomuni na veitalevi, nomuni na veivakataudeitaki na Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga, levu na ka keimami vakacalakataka. Levu na ka ko ni kaya keimami sega ni vakayacora. Levu na ka Turaga na Kalou ko ni vinakata me vakayacori Viti, keimami sega ni cakava Turaga na mataka ni siga edaidai. Mai duri tiko Turaga na vuku ni lotu i Viti na mataka nikua. Gadreva tiko Turaga, kerea tiko na nomuni veivosoti ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, ni vosota neimami lecaika, vosota neimami talaidredre, vosota Turaga ni vuqa na gauna keimami vuki tani mai vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Levu na ka keimami sega ni kaya, levu na ka keimami sega ni vunautaka, levu na ka keimami sega ni bulataka na Kalou ena siga edaidai. Keimami sa masu Turaga, au duri Turaga na vuku ni lotu i Viti ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ena kena compromise taki na nomuni vosa. Sega ni vunau vakadodonu Turaga i Viti na siga nikua. Levu na were ubiubi Turaga, ni vosota neimami bula na Kalou na soqosoqo lotu i Viti ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu oqo. Rawa vei keimami Turaga na Kalou me keitou mai dabe na siga edaidai, me keimami vakacacabo ki vei kemuni Turaga na neimami nuinui, na neimami drodro ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na aua oqo. Masulaka vei kemuni Turaga. Ciqomi tiko Turaga nomuni na vosoti keimami ena siga edaidai. Ciqomi tiko Turaga na Kalou ni keimami sa na ubi, ni keimami sa na sili savai neimami dra ena mataka ni siga edaidai. Neimami bula, tekivu mai bure delai keimami. Cavaraka na qeteqete nei vei keimami Turaga, me keimami sa vakasavasavataki ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou na mataka ni siga edaidai, na veimatalotu, na veisoqosoqo lotu vakabauti kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa riba tani mai na dina, keimami sa lako tani mai Turaga na ka ko ni gadreva, na ka ko ni vinakata na Kalou. Rogorogo vinaka kei na daliga ni tamata. Tamaqu, na mataka ni siga edaidai, keimami sa vakayalia neimami loloma taumada me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina na Kalou ena siga edaidai. Au mai duri Turaga ena vuku ni lotu i Viti ena mataka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nodra ni vakalesuya i Viti na bula ni lomani kemuni Turaga. Nodra bula o ira na neimami qase Turaga na Kalou. Turaga, era dusi, e lutu na bu. Turaga, e tau na uca, era sega ni suasua. Turaga, na mataka ni siga edaidai, keimami sa mai vakayalia na kaukauwa oqori na Kalou. Na kaukauwa Turaga na Kalou, keimami sa masuta. Keimami masuta Turaga me lesu i Viti na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni cakacaka vata, bula ni veilomani Turaga, na bula ni veirogorogoci i Viti, na vakauasivi na lotu Turaga, me keimami veitauriliga ena gauna dredre oqo. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, masulaka vei kemuni nodra bula na qase ni lotu, nodra bula na qase levu ni veimatalotu, ni veisoqosoqo lotu. Mami sa masu Turaga keitou veitauriliga ena loma ni studio oqo kei Turaki. Cabori na nodra bula ki vei kemuni Turaga na Kalou. Luvati laivi Turaga na duidui. Luvati laivi Turaga na kila ka. Luvati laivi na veika keimami nanuma ni vakaukataki kina neimami bula. Solia vei keimami Turaga na yalo. Kama tiko na cakacaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veiciqomi. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veisotavi na mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka vinaka nikua. Cudruvi Turaga na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, yalo velavela Turaga ni vu ni ca. Mai vakatotogana tiko na lotu, vakabibitaka tiko na lotu ena mataka ni siga edaidai. Bikai tiko na bula ni lomaocaoca, na lomabibi Turaga na Kalou. Mataka ni siga edaidai, yalo ni laurai, yalo ni via dua na ka, yalo ni sa mai caka nona ena loma ni lotu na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa masu, tu saqati na yalo oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na vakaio tiko vei kemuni Turaga na gauna dredre oqo. Ena mataka ni siga edaidai. Nona bula na italatala, nona bula na qase ni lotu, nona bula kece sara Turaga na veivakaitavi vakalotu Turaga na mataka ni siga edaidai. Masulaki na nodra bula ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Lotu AOG Turaga, na All Nation, na CMF, lotu Kavitu, lotu Katolika Turaga, veimatalotu kece i Viti na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, au sa masu na mataka nikua na Kalou, ni oni na veivuke Turaga na mataka ni siga edaidai, ni oni na takoso Turaga na Kalou, ni na basika Turaga e dua na matanisiga vou ena siga ni mataka Turaga, ni keimami na raica ni sega ni lotu, ni sega na yaca ni lotu, oi kemuni Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka nikua. Mami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Keimami rokova tiko na yacamuni. Mami dokai kemuni tiko Turaga, neimami nuinui ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka sara vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, vakavurumemetaki vakadua na veika e dau vakalatilati tu i Viti ena mataka ni siga edaidai. Masu na mataka nikua Turaga ni na basika Turaga na Kalou na bula ni lomani kemuni ena mataka ni siga edaidai. Laveti tiko na yacamuni Turaga, rokovi tiko na yacamuni. Mami tu saqata tiko Turaga na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakatara me yaco na veika sa yaco tu i Viti na gauna nikua, me rawa ni keimami sema tiko ga kina vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca, yaca ni Luvemuni ga o Jisu, sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ni sema tiko mai na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni taleitaka tiko mai na porokaramu qoka na Miracles Do Happen ena Mai TV. Vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani vei kemuni na gonevuli ni tiko ga i vale ena mataka nikua, kidavaki tiko na nomuni bula. Vinaka vakalevu vei kemuni beka ni sasamaki tiko, caka tiko beka na ka ni vuli, na homework. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecavi vei keda eda cegu tiko beka mai na cakacaka, da mai tiko tale ga i vale. Taura tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula. Bula tiko na Kalou, na nuinui kei Viti, rauti keda tiko vavinaka ena mataka ni siga edaidai. Se gaunisala cava o sarasara tiko mai kina na screen i vale, na Mai TV, vaka tale ga kina na talevoni veikauyaki, sarasara beka mai na taudaku kei Viti, ni rogoca tiko na news, na veika sa yaco tiko i Viti na nikua. So era biuta tiko na nodra Facebook na veika sa yaco tiko, ra talanoataka tiko ena mataka ni siga edaidai. E a vakanuinui tiko na Miracles Do Happen, na timi ni Miracles Do Happen na mataka nikua, ni da na valuta vata na mate oqo ena kaukauwa mana ni yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talega se rua na kisi sa mai biu na noa, rua tale na kisi me baleta tiko ga na mate oqo. Laurai ni vaka e na noa oti na kena kacivaki na itukutuku me baleta na rua na kisi vou. Au gole yani Flagstaff, Exeter. Na tamata, na nodra panic beka, na nodra cici yani me ra lai volivoli. Me ra lai volivoli. Au kila ni kacivaka tiko na noda iliuliu ni matanitu ni na sega ni leqa na kakana, e. Na sega ni leqa na kakana, stock tiko na kakana. Ia, e dua na ka e saga tiko na noda veiliutaki me na kena dodo tu mai na liga ni matanitu me qaravi keda vavinaka, e. Na raica na veiciciyaki, oso na loma ni na kapa ki tuba, vaka tale ga kina i loma, e. Da raica na vaka e sini vakacegu na tamata, e. Ia, na vakavinavinaka vakalevu na program oqo, e. Kena rawa ni biu tu mai na loma ni siga me ra vakadeitaki tiko na tamata ni tiko na inuinui, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, e. Kila ni wasea tiko o Qase Levu na vica na siga sa oti, na karua ni veigauna, 7:14, lako sobu, kevaka era masu, kevaka era vakamalumalumu. Au vakabauta ni wali ni leqa e tiko oqo i Viti, tiko vei keda na tamata eda kacivi me nona na Kalou ena mataka ni siga nidai. Kau vakabauta na mataka nikua vei keda eda vakarorogo tiko mai, vakauasivi vei keda eda cegu beka mai na cakacaka, sa mai tekivu na mataka nikua na lockdown na 5 na kaloko, mai na wavu i Nausori sa sega ni ratou lako mai Suva, vaka tale kina mai Delainavesi sa na sega ni lako mai Suva, kedatou i Suva sa sega ni lako i Nausori, sa me tou na lako vakakilagi. Ia na mataka ni siga nidai, au vakabauta ni vukei keda meda dabe, ni kaya tiko na Kalou vei Josefati, dou tu, dou tuva. Dua na gauna vinaka ni tuva oqo, e. Na gauna vaqo, e. Dua na gauna vinaka ni tuva. Kedatou, tou sa toro tiko na nodatou itutu oqo na Mai TV, tou sa tuva tiko yani oqo. Vei kemuni na sarasara tiko mai vale, au vakabauta ni na biuta dua na ituvatuva. Kevaka na lolo vakavuvale, na lolo vakasoqosoqo lotu, kila ni kedatou na New Methodist tou mai cava tiko na nikua, tou mai break tiko na mataka nikua. So na ituvatuva na ra vakaitavi tiko na Qase Levu, ra qai tukuna tiko na Kalou e vakatara na COVID-19, e. E vakatara na Kalou me so era tiko i vale, so era masu, e. Ena mataka vinaka ni siga nidai, tou na lako tiko na nodatou karua ni wasewase ni masu na mataka nikua, vei keda eda sema tiko mai na mataka nikua, na karua ga ni nodatou wasewase, tale ga se Ron, tiko ga qori na karua ni wasewase. Tou na masulaka tiko oqo, tou sa lako vakatabakidua vei ira na kisi, e. Na positive cases, contacts of positive cases, leads to death, vaka tale ga kina o ira ko ra sa quarantine-taki tiko, e. Era mai vulagi tiko na Minister of Health na vica na siga sa oti, qai vakamacalataka tiko me baleta na nona saga na matanitu meda quarantine-taki, e, meda tiko vakadua. Baleta na mate oqo e tukuni ni gauna eda e toso kina, e veitosaki o koya. Sa ya me tou na masulaka ya. Cakacaka tiko na matanitu, cakacaka tiko vakaukauwa na matanitu me ra lai vaqarai mai o ira ko ra mada ga na rua na noya, e. Tukuni ni veikoti tiko, sa na gole sara i kea me ra lai kau kecekece mai. I na nona itikotiko i Muslim League i Nabua, e tukuni me ra na lai vakau kecekece mai o ira veitaratara vata kei na cauravou oqo. E sega soti toka ni rawarawa, e. Ni me ra, me dua na lai vaqaqara sara, e. Io, kedatou na, tou na cakava na nodatou itavi na nikua, tou na tale ga se Ron, na nomu tiko mai ya, mo na masulaki tiko na vanua cava era sa lai tu kina, e. Da sega tu ni tukuna tiko na iVola Tabu, e, da sega wale ga ni veivala vata kei ira liu era muri, e. Da veivala vata kei ira era veitaliataka tu na butobuto kei vuravura. Na mate oqo da qai kidacala ga sa basika, e. Tou na masulaka tale ga se Ron e nomu mai ya, masulaka mai na positive cases, contacts of positive cases, na vanua sa ra lai veitaratara kina. Vaka tale ga so na vanua oqo sa ra quarantine-taki tiko ena so, me ra masulaki tale ga na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Na qai nomuni mai tale ga se Cama, ko na karua ni tolu na iwasewase toka ya ena mataka ni siga nidai. Vei keda eda sema tiko mai, duavata tiko mai vata kei keitou ena mataka vinaka nikua, ni da na nanumi ira tiko vakatabakidua na veiwekani, na veika sa mai yaco tiko oqo ena noda vuravura. Sa yaco mai oqo i Viti, rogo tiko na noa, kavitu tiko ni kisi vei kedatou na mataka nikua. Da yalo vakacegu tiko, tiko i vale, vakacegu tiko. Baleta na noda inuinui na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Duavata mai vata kei keitou ni na gole tiko na ikarua ni wasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Turaga, kemuni se vakatulewa tiko ga na dela ni vuravura oqo. Kemuni na Kalou Turaga, ni vosa e vakarorogo na ua, e vakarorogo na cagi Turaga. Kemuni na Kalou ni veibuli Turaga, na Kalou ni lewa na ka kece ga. Keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai Turaga, keitou mai sema masu, baleta keimami vakabauta Turaga, e sega ni dua tale na iwali ni leqa. Jisu duadua na iwali ni leqa, o koya na Kalou vakataki koya. Kemuni vakatulewa ena veiyasana kece ga Turaga. Keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. O Turaga, kemuni duri mai na mate ni oti e tolu na siga Turaga. Sega tale ni dua Turaga, Turaga. Kemuni duadua ga sa lala na nomuni bulubulu ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami mai masulaka tiko Turaga na mate oqo Turaga. Keimami masulaka tiko na vitu Turaga na Kalou, na tamata sa tauvi ira tiko na vanua oqo ko Viti Turaga. Mataka ni siga edaidai Turaga. O Turaga, e rawa ni tara na yago, io na yalo e nomuni ena mataka ni siga edaidai. Na vanua era tiko kina, ni ra na vakabauta era na bula, era na bula vakaidina. Keimami vakavinavinaka ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinaka ni na ubiraki na nodratou bula na nomuni dra. Ena mataka ni siga edaidai sa vitu na kisi, se bera ni dua na mate, keimami vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, kemuni na qai vakaukauwataki iratou. Curuma na yagodratou Turaga ni vakatabuya. Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai, na vuniwai ni veivuniwai sa i kemuni duadua ena mataka ni siga nikua. Ni na vosa vua na dra, ni na vosa vua na ciciko, na lewe, na sui. O Turaga, the lungs and all the internal organs. Oh Father, you are the God of all mankind. Keitou vakatusa edaidai na bula ni na kune vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, nodratou bula na lewe vitu, me ratou kakua ni lomaocaoca. O Turaga na Kalou, ni solia vei iratou na vakabauta, vaka na sore ni kau ni mosita, na ka na ulunivanua me na toso, ena toso ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka nomuni vosa e kaya, kevaka sega ni tara na vale ko Jiova, sa oca wale ko ira era sa tara. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, o ira tale ga Turaga na Kalou, na contact na Kalou vei ira na tamata Turaga, sa mai tauvi ira Turaga na Kalou. O ratou ogaoga kina vakalevu na ministry ni bula, contact tracing, oh Lord. Keimami sa masulaka, there is a person who can do more than enough contact tracing, and that is the blood of Jesus. Ena mataka ni siga edaidai, kemuni kila na veika kece ga Turaga. Keimami kerea na nomuni veivuke ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, ni kauta laivi na loma ni lomaocaoca vei ira na tamata kei na rere vei ira na tamata Turaga na Kalou. E vakavuna tiko na veitosoyaki. Mataka ni siga edaidai, keimami sa vauca na spirit of fear. Oh, we bind it in the name of Jesus over this nation. We bind the spirit of fear and the spirit of worry. Father, we bind it in the name of Jesus, Turaga, me vakatikitiki mai na neimami bula ena mataka ni siga edaidai. Ke dua na ka me keimami rerevaka, me keimami rerevaki kemuni duadua kei na nomuni lewa ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au sa masulaka na nodratou icakacaka Turaga. Contact tracing Turaga, au sa masulaka Turaga. Vinaka vakalevu kemuni sa na liu Turaga. Kemuni na Jiova Sama, ni sa lesuva oti mai neimami veisiga ni mataka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ira quarantine at the moment, oh Father, they are quarantined wherever they are quarantined, oh Lord. Quarantine facility, Father, in Nadi, vaka tale ga kina o ira lesu mai Turaga, na vanua era quarantine kina, ni solia vei ira na yalo ni yalomatua kei na vakarorogo kei na talairawarawa ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, ni qai ubiraka na nodra bula na nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, e sega ni dua na ka Turaga dredre vei kemuni, kemuni na Kalou ni tamata kece ga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu kemuni na kaukauwa, na vuniwai ni veivuniwai, na Kalou yalodina Turaga. Kevaka e dua na ka me keimami rerevaka, keimami rerevaki kemuni duadua. Baleta kemuni lewa na mate kei na bula ena mataka ni siga edaidai. Na icavacava ni lewa sa nomuni na Kalou ni lomalagi ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma Turaga. Vinaka vakalevu na sau ni masu, vinaka vakalevu kemuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni qai cakacaka mana. Keitou ciqoma na vakabauta, keitou masu na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Turaga, keimami nanuma tiko na neimami vanua ka nanuma tale tiko ga oqo na neimami Kalou. Na ka e sa lako curuma tu ko vuravura nikua baleta na ka e takosova na neimami bula ka vakatokai tiko na coronavirus na neimami Kalou. Turaga, na veika kece oqo era vakarorogo kina na qeteqete ni ligamuni. Ko ni vakatusa na neimami Kalou vei ira na nomuni tisaipeli ena Maciu 28. Ni sa soli mai vei kemuni na lewa mai lomalagi e cake kei vuravura e ra na neimami Kalou. Na kaukauwa, na lewa na neimami Kalou me ra na raica ka vakadinadinataka. Turaga, ena siga nikua na neimami Kalou, se ka buli beka, se a nanumi ga ena dua na vakanananu ni dua na tamata, se dewa mai na cava era kaya na tamata, Tamaqu, e se koto ga ena qeteqete ni ligamuni na kena lewa na neimami Kalou. Na veivanua kece ena veiyasai vuravura era sa lako curuma, era sa tagi, era sa oca, era sa vaqara na iwali ni leqa na neimami Kalou. Turaga, au sa masulaka ni ko kemuni ko Jiova Sama, na Kalou Kalou ni veiyasana kece ga. O kemuni ko Imanueli, na Kalou ko ni sa tiko vata kei keimami. Tamaqu, kemuni ko ni kaya na neimami Kalou, ni ko ni sa lomani vuravura, ko ni solia kina na Luvemuni e dua bau ga, ko ni sa vakatubura me kakua ni dua e rusa, me ra na rawata kece ga na bula e tawamudu. Ia na bula sa mai vei kemuni, nomuni dra sa dave oti na neimami Kalou, me vakasavasavataka na bula, me vakasavasavataka na veivanua kece sa koto kina na mate oqo na neimami Kalou, me kila nikua na mate oqo ni sega na nona kaukauwa. Ena siga vinaka edaidai na neimami Kalou, e dua ga na yaca e tekiduru kina na duru, e dua ga na yaca me vakatusai, sa i koya na yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua, na COVID-19 e sega ni dua na ka na neimami Kalou, na lasu ni tevoro, au sa cudruva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na vanua levu o Amerika, na vanua ko Itali, na vanua o Spain, o China na neimami Kalou, na veivanua eso ena yasai vuravura, me vaka ni tutu ni yavamuni, au sa masu na neimami Kalou, ni sereka na veivanua, na veisema kece na neimami Kalou, na connection kece, na gaunisala kece e dau vakadewataki kina na neimami Kalou. Turaga, nikua me mudu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keimami sa masu ni keimami vakabauta ni o kemuni na Kalou ka nomuni na lewa. Vakatusa na daunisame, a nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga e sinai kina. Turaga, e nomuni na lewa nikua. Nikua me rogoca na COVID-19 ni sega ni dua na lewa, sega ni dua na kaukauwa e tiko nikua e baleti koya. Na lewa e nomuni na neimami Kalou. Keimami tagi ena vakabauta, keimami tagi ni doudou na neimami Kalou. Ni keimami tagica e dua na Kalou e bula, dua na Kalou e vakayaco ka. Ko ni sa cakava oti, ko ni na cakava tale, ko ni na cakava tiko ga na neimami Kalou. Keimami masu na neimami Turaga, na toso ni Yalomuni, na cakacaka mana ko ni a kaya vei Isikeli, Isikeli, ko i au na Kalou, au kaya, au rawa tale ga ni cakava. O kemuni sa cakava oti na neimami Kalou. Tamaqu vinaka vakalevu, na bula ni na tagutuvi na veisema kece, na kena vakadewataki na neimami Kalou. Nikua tale ga na neimami Kalou, keimami masulaka na kena vakarusai laivi na mate oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Kena manumanu lelevu, na kena manumanu lalai. Au sa masu ni qai vakayaco ka, ni takoso, ni veisereki, ni veivakabulai ena siga vinaka edaidai. Me vakila ko vuravura, me vakila na veimatanitu ni duatani, ni duatani o kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veisotavi. Keimami sa ciqoma na vakabauta na ka ko ni sa cakava na neimami Kalou. Me laurai ga kina na qaqalo ka ni ligamuni, kaya Aisea 59, ni sega ni lekaleka me dau ia na veivakabulai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, me na dokai, me na rokovi ga na yacamuni na neimami Kalou. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Keitou veivuke masu tiko na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni se bera vakadua ni se bau sega ni yaco Turaga na nomuni cakacaka mana. Na veika kece Turaga na Kalou era tagi vei kemuni, o ni rogoca ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni o kemuni na Kalou, ni sega wale ga ni rogoca na masu. Kemuni o ni sauma tale ga na masu ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa veinanumi vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga o ira na dau ni veiqaravi. Era veiqaravi voli Turaga na siga vata kei na bogi. Lailai na gauna era lako kina i vale. Turaga na timi ni Miracles Do Happen sa nanuma na nodra bula na mataka ni siga edaidai. Nanuma vei kemuni Turaga na nodra bula na ovisa, nodra bula na nevi, nodra bula Turaga na mataivalu, nodra bula Turaga na medical assistance, Turaga na Kalou na relevant government ministry. Masulaki vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Masulaki nodra bula tale ga na media na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Cabora vei kemuni Turaga na ira na vakau itukutuku, vei ira Turaga na nasi, na vuniwai, vei ira Turaga na Kalou era siga vata kei na bogi, era cakacaka tu Turaga na mataka nikua ena kena sagai me dua na iwali ni leqa, ena kena sagai me ra qaravi na tauvimate Turaga na mataka nikua. Tamaqu keitou masu na mataka ni siga edaidai ni na sotava na nodra bula Turaga ena dua na tiki ni sekodi, ena dua na tiki ni miniti. Ko ni na vosa tiko ki na mata ni yalodra ni o kemuni na Kalou bula, ena mataka ni siga edaidai. So na gauna sa ra basika na oca, na wawale, Turaga, ni veivakataudeitaki ki na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni soli tu na bula, me yaga tiko na nomuni cakacaka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, masulaki Turaga ni ra na ubi tiko ena nomuni dra ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou na dra tiri mai Kalivari Turaga, kauta mai na bula, se tiri sara mai na 2000 ena yabaki sa oti Turaga. Na mataka ni siga edaidai se veivakabulai tiko na siga nikua. Ena veivakabulai tiko Turaga me yacova yani na yalayala kei vuravura. Ena mataka ni siga edaidai, vakatabakidua na qaqa ni masu oqo Turaga. Masulaki kina o ira na dauniveiqaravi ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura Turaga. Vanua cava era veiqaravi kina Turaga, o ira era tara na icula, o ira Turaga na Kalou era cakava na wainimate, na vuanikau na Kalou. Tamaqu, me ubi na nodra bula ena nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou na soli bula ki na nomuni cakacaka ena mataka ni siga edaidai. So era na nanuma tu beka na nodra matavuvale, so era na nanuma tu beka Turaga na ka mera cakava, na sau ni ka mera cakava na Kalou. Tamaqu, na mataka ni siga edaidai, ni veisotavi ki na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Vakalesui mai ki Viti na mataka nikua, o ira neimami mataivalu, o ira na sotia, o ira na ovisa Turaga, era yadra tu na veitolo ni gaunisala na Kalou. Tamaqu, vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi, vinaka vakalevu Turaga na yalo ni cakacaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai. So era vakamatavuvale, Tamaqu, au masu na mataka nikua ni ra na nanumi na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. So ena vuniwai, so na nasi Turaga sa sega na lako i vale, masu na Kalou na mataka nikua, ni o kemuni o Jiova Jaire, nomuni na Jiova Jairetaka Turaga na nodra gagadre ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni ra sa lako ena veiqaravi. Vinaka vakalevu nomuni vakayagataka na timi oqo Turaga na Kalou ena mataka nikua, ena yawa oqo me nanumi ira ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vakila, mera vakila Turaga na mataka ni siga edaidai. Sega ni ka wale na veika nodra veiqaravi i Viti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, nomuni na sobuta tiko na bula, na mamakutu, na bula ni cakacaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, nomuni dra, nomuni na ubia tiko na bula ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na Kalou, nodra bula na veiliutaki, na veimatanitu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni na soli tiko na vuku, na yalomatua, soli tiko na lewa e matau Turaga na Kalou, na lewa mai vei kemuni na Kalou, me biu kina nodra vakanananu, nodra vakasama, ena kena vakamatautaki, ena kena tuva vakavinaka na lewa ena loma ni vanua Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa masu ena mataka ni siga edaidai. Nomuni na veisotavi na Kalou, nomuni na vakayaco ka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, nomuni na qasenivulitaka tiko Turaga na bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou na mataka nikua. Keimami sega tale ni dua na vanua keimami na rai kina, keimami rai tu ga vei kemuni Turaga na taukei ni bula ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki tiko na yacamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, vakatabakidua tiko Turaga nodra bula na dauniveiqaravi Viti na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, nomuni na solia tiko na kaukauwa, ni solia tiko Turaga na yalo ni veiqaravi ki vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai, me laveti tiko na yacamuni, me rokovi tiko na yacamuni Turaga, me dokai tiko na yacamuni Jiova. Vakadeitaka na nodra bula ni sega tale na dua na inuinui i Viti na gauna nikua Turaga, o i kemuni duadua ga. Keimami masu Turaga na Kalou, vakalesui tiko mai nomuni na lagilagi, na cecere, masu ena vakavinavinaka, na vukumuni ga o Jisu, sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai, na vuku ni porokaramu eda mai veibalewai tiko yani kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa i koya na kena vakatabakidua tiko na veimasulaki ena mataka nikua vei ira na wekada era sa tauvimate tiko i Viti, vaka tale ga kina na veiyasai vuravura ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au vakabauta tale ga na mataka vinaka nikua, kevaka o sema tale tu ga mai na ivolamata ni Mai TV, mai na veiyasai vuravura tale eso, vakavinavinakataka tale tu ga yani, kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vei kedatou ga na mataka nikua, vei kemudrau na italatala qase, Tala Qase Cama, Tala Qase Ron, na ikatolu ni nodatou ulutaga oqo, sa i koya na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, e. Au raica tiko na ad, so na ad na TV station, sa lako tiko na, meda, na vu, na lululu, meda sa kua ni lululu vaqo, meda sa, so na iwalewale, me rawa ga ni da vakalailaitaki na kena rawa ni veitauvi na mate. Ia na nikua, nodatou katolu ni ulutaga oqo, we will ask for the blood, e? Na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito me na ubia na veivuvale. E levu era ka ni vakidacala na, ko na le rua ko ni kacivaki na noa, e. Ia, kevaka e dua na ka ena vuravura vakayalo, kevaka e dua na ka e talei kina oqo, baleta kedatou rawa ni masu tiko oqo i ke, ena Kalou rawa ni veiubi sara mai Merika, Igiladi, Samoa, na veivanua kece oqo, e. Kedatou na masulaka tiko ya, na Talega Seron, tiko ga qori mai na matai kei na ikawalu, na bula koya me ubi na nona dra, Talega Secama tiko qori na ikaciwa kei na ika16, me tou na kerea na nikua na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, me na ubia na vuvale, me na ubia na korotou sa tiko qo vakarautaki, so sa test oti, so se bera ni test. Me tou na mataka nikua, vei keda eda vakarorogo tiko mai, da na ciqoma vata tiko. Duavata tiko mai ki vata kei keitou ni da sa lako tiko qo na ikatolu ni wasewase ni masu. Ciqoma mai vata kei keitou ni na ubi tiko na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito ki na noda bula, ki na noda matavuvale. Sa tiko na nodratou tuvatuva na tabana ni bula me baleta tiko na vuluvulu, me da vakarautaki keda tu ena veika, ena veitiki ni bula eso. Ia na mataka nikua da na ciqoma tiko na dra, mai na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, me da na ubi tiko kina, ni keitou na masu tiko na mataka ni siga edaidai. Vanua tale ga o dabe tiko mai kina, masu tiko mai vata kei keitou, ciqoma tiko na dra. Dua beka mai vale, tauvimate tiko. Dua beka mai na koro, e momosi tiko na yagona, se mataqali mate cava ga, ciqoma tiko na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ni datou na mai yacova tiko na ikatolu ni wasewase ni masu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai, Turaga. Keimami vakavinavinakataka, Turaga na Kalou, nomuni vosa e kaya, Turaga, ni we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Turaga, kemuni mai vakamavoataki ena vuku ni neimami talaidredre, kemuni sa mai qaqe ena vuku ni neimami cakacala. O Turaga na Kalou, we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Turaga, nomuni vosa e kaya tale ga, Turaga, keimami sega ni voli na veika caca wale, na siliva se na koula, ia na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edaidai, na dra ni veiyalayalati vou, Turaga, na dra e voli ni valavala ca ena mataka ni siga edaidai. Turaga, e testaki na dra, Turaga, me kune kina na mate na coronavirus. Ia e testaki tale ga e dua na dra mai Kalivari, Turaga, me kune kina na bula. Ena mataka ni siga edaidai, keimami vakabauta na dra Gone Turaga o Jisu Karisito, Turaga, e rauti keimami vakavinaka. Ena mataka ni siga edaidai, keimami vakatusa na dra. O, na dra ni Lami, na dra tawa cala ni Kalou, Turaga. Sa liviraki ena 2000 na yabaki sa oti, e rauti keimami vakavinaka ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, keimami sa domodua ena mataka nikua. Keimami vakabauta, Turaga, kevaka na dra oqo sa maroroi ira na nomuni tamata na Isireli, Turaga na Kalou, ena kena veivakarusai, Turaga, mai vei ira na Ijipita, na dra ya se bula se cakacaka tiko ga, Turaga. Ena siga edaidai keimami vakabauta na dra ya e rauti keimami vakavinaka. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu na nomuni dra, Turaga na Kalou, ni qai ubiraka kina, Turaga na Kalou, o ira, Turaga na Kalou, na key workers, Turaga, frontline workers, Turaga na Kalou, era solia tiko na nodra gauna, Turaga na Kalou, na kena vakarautaki tiko, Turaga, na veiqaravi vei keimami na lewe ni vanua, vei ira na nasi, vei ira na vuniwai, Turaga, na Ministry of Health staff, Turaga, mai vei kena minisita, o ira kece era cakacaka, Turaga na Kalou, na navy, na ovisa, Turaga na Kalou, o ira na sotia, o ira, Turaga na Kalou, na ambulance services. O Turaga, me ra sa ubiraki na nomuni dra. Na mataivalu oqo me ubiraki na nomuni dra na mataka ni siga edaidai. Turaga, era lako tiko ena qaqa, baleta kemuni sa vakabulai keimami oti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni dra. We plead your blood, O Lord, over the hospitals of Fiji. Turaga na Kalou, na veivale ni bula e Viti, Turaga na Kalou. O Turaga, keimami sega ni vakanuinui, Turaga, na technology, Turaga, se na misini, na ventilators, Turaga. O Turaga, na ka kece oqo e vakaiyalayala. O Turaga, na yacamuni duadua keimami tekiduru kina, Turaga, ena siga levu vinaka nikua, ni na kauta mai na bula ena mataka ni siga edaidai. Ubiraki, Turaga, o ira na veiqaravi. Ubiraki na vale ni bula, na davodavo, Turaga. Oh, the hallways, oh Lord. We pray over your covering, oh Lord Jesus, the incubator rooms. Au sa masulaka Turaga me sa boroi na nomuni dra ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, ena mataka ni siga nidai, ira kece na dau ni veiqaravi Turaga. Au sa masulaka vei kemuni mataka ni siga nidai. Cover your blood over the 14 provinces, O Lord. 14 provinces and all the cities and towns, O Lord. Au sa masulaka Turaga na Kalou, ubiraki na nomuni dra ena mataka ni siga nidai. Keimami vakatusa na dra i Jisu Karisito, rauti keimami vakavinaka ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma na vakabauta. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni kemuni na cakacaka mana, ni kemuni Kalou yalodina, Kalou ni tabatamata kece ga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nidai. O kemuni tarova na duturi dra balavu ni marama yabaki 12 Turaga na Kalou. O keimami vakavinavinaka, kemuni se vakayaco ka tiko ga ena mataka ni siga nidai. Qo na neimami qaqa ni masu, keimami ciqoma na vakabauta ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Neimami Kalou, keimami sa mai dulaka na bula ena siga vinaka nikua na neimami Kalou, ni keimami sureta na neimami Kalou na dra ni veiyalayalati ko ni a cakava oti na neimami Kalou, ko ni a laiva na neimami Kalou me dave ena dela na cecere mai Kalivari na neimami Kalou, me rawa ni bula kina na tamata ena siga nikua na neimami Turaga. Keimami sa mai masulaka, tataunaka kina na neimami Kalou. Sa vakatusa na gosui keimami na dra ni bula, na dra ni veiyalayalati, na dra ni veisotavi, na dra ni veisereki. Na neimami Kalou, na nomuni dra ka vakatusa ena rarama na dina ni nomuni vosa na neimami Kalou, ni keimami sega ni voli ena veika e caca wale, se na siliva se na koula, ena dra ga ni Lami tawa cala na neimami Kalou. Keimami sa vakabauta na mataka nikua, na dra oqo me ubia na neimami bula. So beka era taubale wavoki, sega tu ni kauwaitaka na neimami Kalou, ni qai ubia na nodra bula ena nomuni dra ena siga nikua na neimami Kalou. Keimami vakabauta Turaga, me ra makitaki kina, me ra vakatakilakilataki kina na neimami Kalou, me ra lako voli me levei ira na neimami Kalou na mate qo na neimami Kalou, na COVID-19 na neimami Kalou. Ni vakila na kaukauwa, ni vakila na bula kei na dra ni Lami tawa cala ena nodra bula. Keimami sa vakatusa nikua na neimami Kalou, ena veisala era muria, ena vanua ni veiqaravi era veiqaravi kina, se na loma ni veimatavuvale era tiko voli kina. Keimami sa kaciva na nomuni dra, ni ubia na mata ni katuba, ni ubia na veiloma ni vale, ni ubia na veibula yadudua na neimami Kalou, ni ubia na nodra bula na luvei keimami, ni ubia na bula vakaveiwatini, ni ubia na bula vakamatavuvale levu na neimami Kalou, ni ubia na bula vakaveiwekani na neimami Turaga. Au sa masu na neimami Kalou, ni keimami vakabauta na dra ni bula, na dra ni veiyalayalati qo ena sereka, ena maroroi keimami mai na veika e vakarautaka ko vuravura me vakarusai keimami ena siga vinaka nikua. Sa masulaki na neimami Kalou nodra bula o na veiofisi kece era veiqaravi tiko nikua na neimami Kalou. Keimami sa masuta na nomuni dra na neimami Kalou ena loma ni veikatuba ni nona ofisi, ena dela ni teveli na neimami Kalou. Keimami sa masu na neimami Kalou me tiko kina na ivakatakilakila ni nomuni dra, me yaco kina na bula, me yaco kina na veisereki, me yaco kina na veivagalalataki na Tamai keimami ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka, keimami sa vakabauta na neimami Kalou na nomuni mate na kauveilatai, ka rawa kina vei keimami na bula ena dra ni Lami tawa cala, me voli kina na neimami bula kece ga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, keimami sa nanuma na neimami Kalou na neimami vanua ena veidraki ni bula duidui, ena veikorokoro kei na veibaravi. Au sa masulaka nona bula na neimami Kalou na nomuni tamata, sa era wele voli ga na neimami Kalou. Qai vakatakilakilataki ira na nomuni dra na neimami Kalou, me rawa ni lako siviti ira kina ko mate ena siga vinaka edaidai. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni Turaga nikua na vuravura taucoko, me vakila na dra ni ka ka cabo ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti, me vakatakilakilataki tale nikua na neimami Kalou na dra ka boro ena mata ni katuba mai Ijipita, me lako siviti ira kina ko mate. Ia Turaga, na dra vata ya me na boroi tale na veimata ni katuba vei ira na luvemuni era gadreva na bula, me ra sereki, me ra galala ena kaukauwa ni nomuni dra ena siga vinaka nikua. Turaga, keimami sa vakatusa, keimami sa kaciva na dra ni veiyalayalati qo, keimami sa kaciva na ilumu ni dra na neimami Kalou, me drodro yani ki na neimami vanua, me drodro yani ki na yasana 14, ina veibula era vakasaqara, na tagi, na yaluma, na rere, na nuiqawaqawa kei na taqaya na neimami Kalou. Keimami sa masu na neimami Kalou, na nomuni dra ena vakataudeitaka na neimami Kalou ena siga vinaka nikua, ka me na yaco na bula, na sereki, na galala ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu. levu na neimami Kalou, ni ko ni sa cabori kemuni oti me baleta na siga nikua. Ko ni sa cabori kemuni oti me maroroi na bula ena siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka ena siga vinaka edaidai, nomuni sa maroroya na neimami bula ena nomuni dra ena siga vinaka edaidai. Masu ena vakabauta kei na vakanuinui ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Turaga Jiova, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou. Tou sa vakatetea yani Turaga na nomuni dra ki na veiyasai vuravura na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka ni siga edaidai. Keitou vakadinadinataka Turaga na nomuni dra. Keimami sa rogo tukuni yalotaka Turaga na kaukauwa ni nomuni dra. Keimami wilika ena nomuni vosa na kaukauwa ni nomuni dra. Keimami rogo talanoataka Turaga na Kalou na veiyalayalati makawa, na ka e cakava na nomuni dra. Lako siviti ira kina Turaga o mate na mataka ni siga nikua na Kalou. Turaga, e dua na ka e via tukuna tiko i vuravura na mataka ni siga nikua na Kalou. Ni dua na dra e se bera vakadua ni se bau veisau. Cakacaka mana mai na vica vata na yabaki sa oti, se cakacaka mana tu ga na nikua. Tamaqu, na mataka vinaka ni siga edaidai, au masulaka Turaga na veimatanitu kece Turaga na Kalou. Tiko kina na mate oqo na Kalou. Mataka ni siga edaidai, nomuni dra sa sereki na veivanua oqo. Me tutuvitaki Turaga na veimatanitu. Me tutuvitaki Turaga na Kalou na matanitu kece vakayadudua na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veisotavi, nomuni na veitalevi, nomuni na veisereki, nomuni na cakacaka mana, nomuni na cakacaka yaco. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua keitou sa ciqoma nomuni dra Turaga ena veivakarautaki Turaga na veibula. Ena mataka ni siga edaidai. Tamata sa ra vuki mate. Tamata Turaga na Kalou sa laurai tiko vei ira na mate oqo. Keitou sa masu na mataka ni siga edaidai. Turaga, sereki tiko na nomuni dra me ubi tiko na veivanua Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou nomuni na cakacaka mana, nomuni na vakayaco ka Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakadinadinataka Turaga na Kalou na veimaroroi ni nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, na mataka vinaka nikua keitou sa masulaka tale ga Turaga o ira na kawa iTaukei era sema tiko mai na ivolamata, veivanua era tu kina Turaga na Kalou. So era lockdown tale tu ga, so e tu ga i vale. Masu Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni ra na tutuvitaki, ni ra na ubi ena nomuni dra ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka vinaka nikua. Keitou vakavinavinaka nomuni na solia tiko na kaukauwa, nomuni na solia tiko Turaga na vuku, na yalomatua na Kalou ena mataka ni siga edaidai, me na vakavinavinakataki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veiulutaga e mai cabori. Keitou masu na mataka nikua na Kalou. Keitou a tekivu ena neitou kere veivosoti ena vuku ni vanua, ena vuku ni lotu, ena vuku ni matanitu na Kalou. Masulaki Turaga na Kalou na nodra bula kece sara na kawa iTaukei era sema tiko mai, era vakarorogo mai na Kalou. Viti vata kei na taudaku kei Viti ena mataka ni siga edaidai. Na kawa tamata ni veisiga ni mataka, ira na luvei vuravura na mataka ni siga edaidai. Sa nanumi na nodra bula na kawa itamata vakayadudua ena mataka nikua na Kalou. Keimami sa masu na mataka ni siga edaidai, ni oni vakatara Turaga na ka me liwa tu qo i vuravura, me rawa ni keimami ravi kina vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na kila ka. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni lesu vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Mo ni laveti Turaga, mo ni rokovi, mo ni vakavinavinakataki na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na macawa oqo. Moniti me yaco mai na Vakaraubuka na nikua. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni. Tamaqu, sega tale ga ni guilecavi so era text mai. Tamaqu, na mataka ni siga edaidai, rauta tiko ni 2000 vakacaca na text. Tamaqu, na mataka nikua sa masu. Tamaqu, ni ceguva na veimala ni vosa kece era lako tu mai na text. Ceguvi ira Turaga na Kalou era sasaga qiri mai. Qai vakatabakidua na veimasulaki me baleta Turaga na mate dewa. Sa masu na mataka ni siga edaidai nomuni na veisotavi. Vakarorogo mai Turaga na Kalou na ivolamata. Sema tiko mai Turaga na Kalou na TV e loma ni vale ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, sa sereki yani na bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na ilumu e soli vua na nomuni tamata, tauyavutaki kina na porokaramu oqo. Tamaqu, na ilumu ya sa vakadrodroi yani ena loma ni vale, vanua era sarasara mai kina, na vanua Turaga era sarava mai kina na nodra TV, na nodra Facebook, Turaga, me ra sa ciqoma na bula mai vua na ilumuti na mataka ni siga edaidai. Vakauasivi Turaga na nomuni dra, keimami mai veimasulaki tiko kina na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veisotavi, nomuni na veitalevi, nomuni na veivakataudeitaki kei na veibula vakayadudua ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na itukutuku mai rogo tiko na siga nanoa ena vuku ni lockdown Turaga na Kalou. Tikotiko vaka-Nausori, tikotiko i Suva na Kalou, vaka kina mai Delainavesi, Lami, mai Lautoka. Turaga ni solia tiko na vakacegu, solia tiko na bula ni cakacaka vata, veilomani, ta vata kei na ratou na gone. Dua na gauna vinaka vei keimami ni lotu vakamatavuvale. Dua na gauna vinaka ni veiwasei ena gauna ni kana, me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Turaga, oqo na neimami masu. Vakalesui tiko mai nomuni na cecere, nomuni tiko na lagilagi, nomuni tiko na dokai. Masu tiko Turaga ni keimami sa ciqoma na sau ni masu ena yaca i Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, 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 emeni. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakalesui tiko na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni porokaramu. Eda sa mai toboki keda koso tale tiko gauna. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinaka tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga ni vanua cava eda sarasara tiko mai kina, vanua cava eda sema tiko mai kina ena mataka nikua. Sa vakau tiko yani na vakavinavinaka na timi ni Miracles Do Happen, vakauasivi na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship. Vakavinavinaka vakalevu ni keitou mai kena veiqaravi tu ga, kena liga tu ga, me ra moni qaravi tu ga kina na lewe i Viti ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sega ni gauna rawarawa eda donumaka tiko na mataka nikua, keitou toro tiko kina na gauna vinaka oqo me keitou vakanuinui vinaka tiko yani na veivuvale, vei keda na gonevuli eda tiko ga i vale, vei keda na italatala, vei keda na qase ni lotu, vei keda da veiqaravi ena vanua cava eda veiqaravi kina. Toro tiko na gauna vinaka oqo na vakanuinui vinaka ni Miracles Do Happen, na kena qase levu, na radini qase levu, na soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena gauna dredre eda donumaka tiko na nikua. Dua tale ga na gauna vinaka me da dau dabe vakamatavuvale, da kere veivosoti, da vakayakavi vata, da masu vata, na kena gadrevi tu ga me vakavolekataki na vuvale vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Koya gona turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, da vakavinavinaka, tokaruataki tale tiko vei keda, vei keda eda sema tiko mai na mataka nikua, ena veika sa biu tiko me baleta na noda matanitu, na veitosoyaki, na veika eso, na vanua, na yalava sa tiko me da tiko ga kina. Nuitaka ni da na talairawarawa tiko kina, ni da na veivuke tiko vei iratou na noda liga ni lawa, ena kena qaravi tiko vavinaka na itavi, vakarawarawataki tiko na itavi, ena kena nanumi tiko ga na noda bula ena mataka vinaka ni siga nidai. Toro tale tiko ga na gauna vinaka oqo mo vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni Mai TV ena mataka nikua, na director, Mr Stanley Simpson, vakatale kina na CEO, Mrs Rachel Vulaono, o ratou kece sara na timi eratou veiqaravi tiko ena siga nikua ena loma ni macawa. Kila dua tiko na macawa biu sara tu ga vakatikitiki me da qaravi kina o keda eda nanumi tiko, eda tiko mai Lautoka, vakatale kina vei keda eda tiko mai Navua, na vanua cava o ni sema tiko mai kina ena vuku ni mate oqo, na lockdown. Toro tiko na gauna vinaka oqo, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Na timi ni Miracles Do Happen ena muaicake ni noda koro turaga e Turaki, keitou sa vakauta tiko yani na neitou vakanuinui vinaka vei kemuni na sema tiko mai na mataka nikua. Nuitaka ni na dua na weekend vinaka vei keda ena mataka ni siga nidai. Bless taki keda tiko na Turaga. God bless you all in Jesus' name. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Lord of our nation, Lord. If I close heaven for rain not to fall, if I send locusts to eat up your crops, and if I send sickness, declaring your authority, my people who are called by my name humble themselves, pray, seek my face, turn away from their wicked ways, I will hear from heaven. I will forgive their sin, and I will heal the land. Of the Holy Spirit, 300 isles stretched across the sea. Lord, let the waves and You have to make a decision today because of the power in forgiveness. Are you want, you ask yourself, you want your marriage to work. And that is the reason. One of the solution of making your marriage work is to forgive.